Tismin, ttɛar, lxedɛa, lḥeqran, ttwassanen gar wat ddunit irkul. Lameɛna leḥwayeǧ-agi ur d-usin ara sɣur Ṛebbi, d ccɣel n Cciṭan. Sidna Ɛisa yusa-d zik iwakken ara yessufeɣ medden deg ubrid n ccer, ad ten-yerr deg ubrid n luqam. Ayen iseḥfeḍ i wid i t-itebɛen lweqt-nni, yuɣal fell-asen d lexbar ihuzzen ddunit, imeslayen ineqlaben tiḥila n Cciṭan. Iḍ-agi ad tsellem i kra imeslayen-nni-ines. Ur llin ara kan i medden lweqt mi yella di ddunit, lameɛna llan fell-aɣ diɣen ɣer ass-agi. Lukan mkul yiwen ad yetbeɛ imeslayen n Sidna Ɛisa, ddunit merra ad tbeddel, ad tili lehna gar leǧnas. Sya ɣer zdat, mi ara yeḥkem lmir lɛafya, ad tili lehna-agi di ddunit, alaxaṭer ass-nni Cciṭan ad yettwaɣleb. Lɛafya Ṛebbi yifen kul lefhama, tezmer ad tejmeɛ ulawen d ixemmimen-nwen ula d iḍ-agi deg Ɛisa Lmasiḥ, ma tqeblem-t am umeslak-nwen. Ḥassiset tura. Akken yeffeɣ Ɛisa si temdint, iẓra yiwen umkas isem-is Lewi, yettwassnen ɣef lxedɛa i yetbeɛ, iqqim deg umkan n lmeks. Ɛisa yenna-yas: "Ṛwaḥ, ad tuɣaleḍ d ṭṭaleb-iw." Dɣa imiren, Lewi yeǧǧa kulci, idda yid-s. Yuqem ḍifa tameqqrant, yeɛreḍ aṭas imekkasen d igad nniḍen la akked Ɛisa. Lameɛna imrabḍen n lecyax zgermuden, nnan-as i ṭṭulba-s n Ɛisa: "Acu ɣef itett lemɛellem-nwen s imcumen am agi?" Ɛisa iǧaweb-asen: "Ɛni mačči d imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib, wid iṣeḥḥan xaṭi? Usiɣ-d nekkini iwakken ara siwleɣ i imednuben ad ttaxren ɣef ubrid n dir, mačči iwakken ara sɛeddiɣ ussan-iw gar wid iḥesben iman-nsen d iḥeqqiyen ayagi." Iban lqelb n ssebba nniḍen ɣef ara sgermuden fell-as. Nnan-as i Ɛisa: "Acu ɣef ṭṭulba-k tetten tessen ur ttuẓumen ara, imi ṭṭulba-s n Yeḥya la akked wid Ifariziyen dima ttuẓumen ttẓallan?" Ɛisa isteqsa-ten: "Ɛni ttuẓumen wid iferḥen? Wid iɛeggnen isli, ɛni ttɣiman bla lqut? Ad d-yas lweqt mi ara nɣen isli, imiren ad uẓumen ṭṭulba-s." Ɛisa yeḥka-yasen imiren lmettel: "Ula yiwen ur ittuqam tafawet n lkettan ajdid ɣef llebsa taqdimt, alaxaṭer ayen ilan d ajdid iqwa ad icerreg lkettan aqdim. Ula yiwen diɣen ur ittuqam ccrab ajdid deg ididen iqdimen, alaxaṭer ccrab ajdid ad icerreg ididen, ad inɣel, ididen-nni ad qersen. Issefk ididen ijdiden i ccrab ajdid. Lameɛna ula yiwen i yeswan ccrab aqdim ibɣan imiren ccrab ajdid, alaxaṭer iqqar d aqdim axir." Yiwen ssebt, akken idda Ɛisa d ṭṭulba-s deg igran n yirden, ksen tidrin. Imi ten-ḥukken gar ifassen-nsen, ččan-ten. Kra imrabḍen ilan d Ifariziyen nnan-asen: "Ayagi d leḥram. Ass-agi d ssebt, mi ur xeddmen ara udayen." Ɛisa iǧaweb-asen: "Ɛni ur teqqarem ara lektub? Ur tecfam ara acu ixdem Dawed mi yelluẓ, netta d wid ilan yid-s? Yekcem ɣer uxxam n Ṛebbi, iddem aɣrum iqedsen iqeddmen i Ṛebbi, iferq-asen, ččan-t, ulamma d leḥram ad ixdem akkenni." Yerna-yasen Ɛisa: "Issnet, lliɣ d Ssid ula d wass n ssebt." Ssebt nniḍen Ɛisa yekcem ɣer lǧameɛ ad iseḥfeḍ. Illa dinna yiwen urgaz iwumi iqqur ufus-is ayeffus. Lecyax d Ifariziyen ɛassen Ɛisa ad ẓren ma yella ad iseḥlu urgaz-nni, imi ttqelliben ssebba ɣef ara icetkin fell-as. Acḥal i yefhem Ɛisa ixemmimen-nsen. Lameɛna, isiwel-as i urgaz iwumi iqqur ufus, yenna-yas: "Ṛwaḥ ad tbeddeḍ dagi, anida ara k-walin medden akk." Yuɣ-as awal. Imiren Ɛisa yenna-yasen i Ifariziyen d lecyax: "Bɣiɣ ad ken-ssutreɣ kra. Anwa axir? Ad txedmeḍ lxir neɣ ad txedmeḍ ccer wass n ssebt? Ad tsellkeḍ yiwen neɣ ad t-tenɣeḍ?" Imuqel ɣer wid akk i s-d-izzin, imiren yenna-yas i urgaz-nni: "Ḍleq afus-ik." Akken i s-yuɣ awal i Ɛisa, afus-is iqquren yuɣal iṣeḥḥa di taswiɛt-nni. Iɛdawen n Ɛisa, imi ẓran ayen ixdem, zeɛfen nezzeh, mcawaren amek ara t-nɣen. Deffir wayagi cwiya, Ɛisa iruḥ ɣer udrar ad iẓall. Iqqim dinna ittẓalla s tul n yiḍ. Ɣef lefjer, isiwel-asen i wid i t-itebɛen, yextar gar-asen 12 ara yilin d ṛṛsul, wid ara t-iɛawnen s lxedma-s. Akken inejmaɛ lɣaci yiwen wass, Ɛisa d ṭṭulba-s ulin deg udrar jmiɛa, isseḥfeḍ-iten dinna. Yenna-yasen imeslayen ihuzzen ddunit deg wass-nni. Isefhem-asen amek ara sɛun lefṛaḥ n ṣṣeḥ. Yenna-d: Igad yunzen, llan d iseɛdiyen, alaxaṭer tettunefk-asen ddula igenwen. D iseɛdiyen diɣen imeḥzan, alaxaṭer ad ttuṣebren. Igad isehlen, iḥlawen, sɛan lbaraka tameqqrant, alaxaṭer ddunit merra tettunefk-asen. D iseɛdiyen wid illuẓen ɣef lḥeqq, alaxaṭer mebla ccek ad t-sɛun. Thennan diɣen wid iḥenninen, alaxaṭer ad sen-d-tas ṛṛeḥma. Wid yesɛan ul iṣfan ad ẓren Ṛebbi. Daymi ula d nutni sɛan sseɛd ittdumun. At tifrat d arraw n Ṛebbi. Amek ur ferḥen ara s lbaraka am tagi? Ula d wid ittuqehren ɣef ddemma n lḥeqq zemren ad ferḥen, alaxaṭer akafi-nsen d ddula n Ṛebbi ara ten-ittunefken. Mi ara ken-bexsen, mi ara ken-qehren, ad cehden cchada n zzur fell-awen imi tellam d at Lmasiḥ. Tzemrem ad tferḥem ula deg wayagi, yerna thennit diɣen. Ilaq lefṛaḥ-nwen ad yili meqqur, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqur deg igenwen. Ɛni ur tecfam ara? Akka i qehren lenbiya n zik. Kunwi s lmumnin tellam am lmelḥ di ddunit. Ma truḥ-awen lbenna, amek ara tuɣal ddunit imiren? Ma d kunwi, ad tettuḍeggrem, ad tettwaɛefsem, alaxaṭer ur tenfɛem ara. Kunwi diɣen tellam d tafat n ddunit. Tamdint ibnan ɣef tiɣilt, isbanen tafat-is deg yiḍ, iwakken medden akk ad tt-ẓren. Ur ferret ara tafat-nni. Anfet-as ad tecceɛceɛ gar wat ddunit, iwakken mi ara ẓren lxir i txeddmem, annect-agi ad ifeǧǧeǧ ulawen-nsen, armi ḥemden Ṛebbi ɣef ddemma-nwen. Fehmet tura acu ɣef i d-usiɣ, i d-yenna Ɛisa. Ur d-usiɣ ara iwakken ad beṭleɣ ccariɛa n zik, la akked wawal n lenbiya, ad ten-rreɣ mebla nnfeɛ. Ala, usiɣ-d iwakken ara kemmleɣ ayen yettwaketben. Nniɣ-awen ṣṣeḥ, ur ttbeddilen ara ccariɛa ilan di wawal Ṛebbi, alma yettukemmel lɣerḍ ɣef i d-yusa. Daymi, win ara ibeṭṭlen yiwen deg lumuṛ-nni, ulama d lameṛ amecṭuḥ kan, yerna iṣeḥfeḍ i wiyaḍ ad xedmen kifkif, ad yili d amecṭuḥ di ddula igenwen. Lameɛna win ara iṣeḥfḍen lqanun, ad t-itbeɛ netta s iman-is, ad yili d ameqqran deg ddula igenwen. Ɣurwet! Ma lḥeqq-nwen ur iɣelleb ara lḥeqq Ifariziyen la akked wimrabḍen nniḍen, ur tkecmem ara merra ɣer ddula igenwen. S lqanun n zik, win ara inɣen gma-s, yuklal lmut ula d netta. Lameɛna Ɛisa yenna-d: "Nekkini rniɣ-as i lqanun-nni. Nniɣ-awen, win ara izeɛfen ula deg uxxam-is ad yuklal leɛquba." Ma teqqareḍ i umdakkel-ik: "Ay amehbul", imi tḥeqreḍ, tuklaleḍ leɛquba zdat tajmaɛt tameqqrant. Ma tregmeḍ, tuklaleḍ leɛquba s times n lǧehennama. Ma telliḍ di lǧameɛ ad tesqeddmeḍ ṣṣadiqa, dɣa temmektiḍ-d icuhen-ik i gma-k, eǧǧ dinna ṣṣadiqa-k zdat lmedbeḥ. Ruḥ, ṭaleb-as ssmaḥ, imiren uɣal-d sqeddem ṣṣadiqa-nni. Fru bihenfi, kečč d aɛdaw-ik, uqbel ara ifat lḥal fell-ak, ad k-yawi zdat lḥakem, ad tettwaḍeggreḍ ɣer lḥebs. Qqareɣ-ak, ma tufiḍ iman-ik dinna, ur tetteffɣeḍ ara armi txellṣeḍ aṣurdi aneggaru. Zik yettwakteb: "Ur tzennuḍ ara", i d-yenna Sidna Ɛisa. Lameɛna, nekk nniɣ-awen, win ara ixezzren tameṭṭut s ṭṭmeɛ, izna yagi deg wul-is. Daymi ihi, ma tiṭ-ik tella d ssebba deg uɣluy, qleɛ-itt. Ulamma d tiṭ lɛali, ḍegger-itt mebɛid fell-ak. Axir-ak ad k-iruḥ yiwen deg leǧruḥ-ik, wala ad tettwaḍeggreḍ kečč ɣer lǧehennama. I ufus-ik, ma d win ay d ssebba deg uɣluy fell-ak, gzem-it, ḍegger-it, ulamma d afus ayeffus. Axir ad tɛebbeḍ, wala ad tafeḍ iman-ik di lǧehennama. Zik nnan, ma yebɣa yiwen ad yestaxer tameṭṭut-is, yezmer i wannect-agi s leɛqed n berru. Lameɛna nniɣ-awen, win ibran i tmeṭṭut-is mebla ssebba, imekken-itt i zzenna. Ḥaca ɣef ddemma n zzenna ara tt-ibru, yerna Win ara yaɣen tameṭṭut ibran izenna. Teslam diɣen nnan-asen yimezwura, ur tḥennteḍ ara. Lameɛna ad tkemmleḍ ɣer Ṛebbi ayen tenniḍ s limin. Ɛisa yenna-yasen, nniɣ-awen, ur ttgallet ara maḍi. Ula win iqqaren ḥeqq Ṛebbi, ittgall s wayen iqedsen. Ur ttgallet ara diɣen s lqaɛa, alaxaṭer d tarkabt Ṛebbi iḍarren-is. La s Bit Lmuqdes, alaxaṭer d temdint ugellid ameqqran. Ur ttgall ara diɣen s uqerruy-ik, alaxaṭer mačči deg ufus-ik ad tbeddleḍ yiwen wanẓad, ad terreḍ d amellal neɣ d aberkan. Ini kan anɛam, ad t-xedmeɣ, neɣ ala, ugiɣ. Awal-ik ikfa. Ma terniḍ-as, ad yuɣal fell-ak d ccer. Qqaren zik, ma yiwen iqleɛ-as tiṭ i gma-s, ula d netta ad s-qelɛen tiṭ. Ma s tiyita ittruẓu ugel i gma-s, ad s-xedmen akkenni ula i netta. Ur ttarrat ara ttɛar, i s-d-yenna Ɛisa. Ma yewwet-ik walbeɛḍ ɣef umayeg ayeffus, mekken-as wayeḍ diɣen. Aɛdaw-ik, ma yewwi-k zdat ccreɛ, nutni kksen-ak aqendur-ik, efk-asen diɣen abernus-ik. Ma izemlal-ik yiwen ad tbibeḍ taɛebga-s 1000 lmetrat, kečč ad tt-tbibeḍ 2000. Ṣeddeq-as i win ak-issutren, ur qelleb ara udem-ik ɣef win yebɣan ad yerḍel deg-k. Ila lmetl iqqaren, ḥemmel leḥbab-ik, kreh iɛdawen-ik. Ɛisa yenna-yasen, qqareɣ-awen, ḥemmlet iɛdawen-nwen, deɛɛut s lxir wid i ken-ixeddmen ccer. Akkagni ara tezbanem iman-nwen d arraw n Ṛebbi n ṣṣeḥ, alaxaṭer Baba-twen yellan deg igenwan isker-d iṭij ɣef imcumen akked wid yelhan diɣen, ittak-d lehwa i iḥeqqiyen akked imjuren. Ma tḥemmlem kan wid i ken-iḥemmlen, anwa d lujur ara tesɛum? Akken xedmen medden akk. Ma txedmem kan lxir i leḥbab-nwen, ulac lxilaf gar-awen d wid ur nettagad ara Ṛebbi. Kunwi, lḥut am arrac ikemlen, ilhan, am akken Baba-twen ilan deg igenwen ikemmel, ilha.